Celui qui trahit pour survivre finit toujours par ramper dans sa honte. Il était une fois, dans un village perché entre deux collines, un coq nommé Kondo, célèbre pour sa loyauté et sa voix matinale qui réveillait tout le village. Kondo vivait en paix avec tous les animaux et surtout avec Samba, le serpent qu'il avait un jour sauvé des griffes d'un aigle affamé. Un matin, alors que la rosée parfumait encore les feuilles, Samba vint trouver Kondo. « Ami Kondo, murmura le serpent, j'ai entendu dire que les hommes veulent te capturer pour te faire cuire au prochain festin du roi. Cache-toi chez moi, au creux de mon trou, jusqu'à ce que le danger passe. » Touché par tant de sollicitude, le coq remercia son ami et s'enfuit dans le trou du serpent. Pendant 3 jours, il resta caché, sans chanter, sans bouger, sans voir le soleil. Mais le 3e jour, Samba changea de visage. Son regard devint froid, sa langue sifflante. « Kondo !» dit-il d'une voix sourde. « Tu es à moi maintenant, j'ai faim, et il n'y a pas de meilleure proie qu'un ami bien gras. » Kondo recula, choqué. « Tu plaisantes, Samba, tu veux me dévorer, moi qui t'ai sauvé la vie ?» Le serpent se contenta de sourire. En amitié comme en forêt, le fort ne remercie pas le faible, il le dévore. Mais Kondo, rusé, proposa un marché. « Si vraiment tu veux me manger, allons d'abord voir le juge de la forêt, le vieux Baobab. Il décidera si ta trahison est juste. » Intrigué, Samba accepta. Les 2 amis se rendirent devant le grand Baobab, gardien des lois anciennes. Le vieux tronc murmura d'une voix grave. « Racontez-moi les faits. » Kondo raconta son sauvetage, son abri puis la trahison. Le serpent confirma, sans honte ni regret. Le baobab resta silencieux un long moment, puis demanda « Avez-vous un témoin ?» Alors une fourmi, minuscule mais courageuse, s'avança. « Moi, j'ai vu Kondo sauver Samba. J'étais là ce jour-là. La gratitude devrait être éternelle, pas mangée par la faim. » Le baobab soupira. « Samba, ton cœur était froid comme ton sang. Tu as trahi celui qui t'a donné la vie. Pour te rappeler que la trahison ne nourrit jamais longtemps, je te condamne à ramper toute ta vie sans jamais pouvoir lever la tête vers le ciel. » Et depuis ce jour, le serpent rampe dans la poussière, tandis que le coq, chaque matin, lève la tête vers le ciel pour chanter la victoire de la fidélité sur la trahison. La trahison est douce dans la bouche du traître, mais amère dans son destin. Celui qui trahit pour survivre finit toujours par ramper dans sa honte.